Nalampe Puang Allah Ta'ala, mawaqi'un nujum wa magharibiha. Jadi, mawaqi' bisa dikatakan bentuk jamak. Mufradna mawqi'un. Mawqi'un adalah masdarun mimiyun. Ya. Engka tu makkeda, ko pattafsireta ko rini makkedai ismu makan. Bentuk maf'al. Iyanaro nalampe Puang Allah Ta'ala mawaqi'un nujum. Napattentui Puang Allah Ta'ala iyewe keadaangnge. Iyanaritu alaburenna an-nujum. Tentu lesangngi, de'gaga pengarunna koro. De'gaga makkeda engka nanre api, de'gaga. Ya. Rimakkuannaro seddi anu battoa majjello'e riengkangenna Puang pakengkaengngi, pakajajiangengngi rekko ero engka pengaruh yang tetap. Rimakkuannaro denre di ayat lain, kessana pangulutta Nabi Ibrahim wettunna sihujja sibawa umma'na. Iyanaritu, "Falamma ra'al qamara bazighan, qala hadza rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin." Ufulul al-qamar. Ya. Iyanaritu tampui pengaruh, tapi iyewe nabberekkadangnge pangulutta Nabi Ibrahim, khataba ala aqidati ummatihi, seakan-akan adanna riale pangulutta Nabi Ibrahim massompa berhala. Falhalu laisa kadzalik. Nabi Ibrahim de'na mungkin melo sompa berhala, melo sompa uleng. Nekia keyakinanna umma'na makkoro. Nah, maka di dalam ilmu tafsir itu ada yang dikatakan al-iltifat, pengalihan seddiewe werekkada minal mukhatabi ilal mukhatabi bih, minal khatibi ilal mukhatabi bih. Seakan-akan pangulutta Nabi Ibrahim makkeda, nekia kipahangenna aya', iyanaritu Ibrahim alaihi salam napuadangngi ateka'na umma'na. Maka mappakkukui iko. To? Nah, tentu de' nanre massakar, makko memangngi. Ya. Inappani matu kero imunrinna matu ero, narampeni Puang Allah Ta'ala keyakinanna pangulutta Ibrahim, iyanaritu wajjahtu wajhiya. Ya. Lalu, iyatonaro idi pake mancaji aga? Mancaji doa iftitah. Asa doa iftitah, iyanaritu doa pattimpa'na kelakuanna sempajangnge. Ya. Engka to yaseng iftitahul fathi. Pattimpa'na pattimpa'e. Apa pattimpa'na pattimpa'na denre kan? Wajjahtu wajhiya. Maki dua iftitah, iftitahul iftitah. Ko idi puraki takabbere de. Purani takabbere, loni baca doa iftitah. Engka si tambiang yolona de. Allahu Akbar kabira, de. Lalu nappaki makkeda wajjahtu wajhiya. Jadi engka iyaro pahanna tauwe, dena cocok ro, Iyaro engka ki haddese'e, narampe Nabitta doa iftitah, iyanaritu wajjahtu wajhiya. Ya, itu salah satu bentuk, sebab engka lebih 20 ero sigat doa iftitah biasa iyoki ki lalenna haddese. Silakan Anda melihat Aunul Ma'bud ala Syarhi Abi Daud. To ka, kato iya yang jadi Sunan Abi Daud ya. Apa yang gurutta kira-kira? To, ko aganna sannaro syarahna kita la Aunul Ma'bud di Syarhi Abi Daud. Pengarangna iyanaritu anre gurutta Imam Nawawi. Lalu itu dijelaskan secara rinci ya. Juga pada Sunanun Nisa, An-Nasai, bukan Nisai. Apa biasa tu salah baca senna nak mengaji. Nasarawahun Nisai. De napakkoro. De nibaca ro alefu'na. Baru alefu'na aga, nonri tudang aga. Hamzah di, selain nibrah. Kita belajar beras beda. Ada namanya nibrah. Yasengnge nibrah bolana hurufue. Ko iyae, katu oke. Lako yase munro mutaro dua ta. Nako yawe mutaro dua, ya. Ko ceddi, ba. Ko ceddi yase, nung. Itu namanya cengkuna mene makita la nibrah dalam bahasa ilmu rasmi deh. Dan cara menulisnya juga tentu engka denre napagguru gurutta ro. Iko cara makessing okie, Pak. Katoa ko japo kina. Ye, ye segaga we noki ye. Makanya kita masukkan satu juga pelajaran di kelas 1 itu belajar untuk menulis. Tapi ya tengah to miro ba degaga inisiatifna. Ada juga yang musuh ke bangsa pagurui ma sana ro menulis indah itu. Ako kedena perlu tu, Pak, engka komputer macam menulis, macam mebbu pakkoro. Dena goncing-goncing atau papariolo ni goncing iro nappa yappijekeng. Makkokkoe tappa mappasaki bawang. Tappa 40 sebbu seddi metere. Iko 5 metere, 200 sebbu. Tapi kessi toha. Semuanya diciptakan lewat dengan komputer semua deh. Ini namanya Al-Quran ya. Seterusnya kita lain Mawaqi'un Nujum. Nanti pada belakangan itu dikatakan, "Innahu laqur'anun karim." Makanya dari gurutta, Mawaqi'un Nujum, iyanaritu gambaranna akorangnge sebagai hudan wa nurun. Pajang apaturanna sibawa pajang. Jadi engka balonna, engka to lua'na. Pakko balommi bawang, na dega lua'na diakkitangi. Na de to gaga lua bawang, na de gaga balonna. Ndak bisa menyala kan? Ko dega balong sia menyala. Tapi kasi balong siga rise'na, itu namanya hudan wa nur. Rimakkuannaro Puang Allah Ta'ala narampe dua telluewe, kilanna akorangnge dua tellu anu maraja. Pole engka napancaji Puang Allah Ta'ala, majjelloe ri arajangenna Puang Allah Ta'ala, Puang pakengkaingi. Umpama kalimat wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wal laili idza yaghsyaha, wan nahari, aga sih? idza jallaha, nengka wenni narekko pettangngi.